Nos como de último dia aki tin basta problema cu trafico di San Nicolas pa Oranjestad. Loke nos ta haciendo awor aki, for di siman e decision awor a tuma cu entre 6 or y cu 9 or y tin un colega presente na cruzada net tiki pariba di Poila Gran, caminda cu trafico ta sali for Yara bin. Nos su tarea nan ta zorg pa mobilidad di trafico. Entre 4 or di atardi cu 8 or di anochi atrobe nos ta haci esaki. Dus dos diferente horario durante dia nos ta bay haci esaki pa zorg pa e trafico move como debe ser. Kico nos ta bezig riparando cu tin cierto hende cu ora cu na wak nos coleganan, en bes di speed up, nan ta slow down. Dus atrobe su tarea ta bira mescos cu e wegwaper na Hulanda ta purba mobilisa. Si, wegwaper nan ta na Hulanda. E guy cu di su trabou ta draai man riba bou pa move e trafico. Dus e trabou esey lo bira ora pa zorg pa e trafico move como debe ser. E motibo di trabou cu ta tumando di Green Corridor ta stancando y aki mirando cu tin di campamento tin mas hende riba caminda cu normal y esey ta pone cu Correcto. Paso einan banda di Yara tin e bottleneck, no? So asina un bes cu pasa e bottleneck trafico ta keda flui como debe ser. Pero awor cu loke nos ta zorg pa e trafico n'e bottleneck cuminsa move mas lihe cu normalmente ta moviendo awor aki.